Anak, ug sa Espiritu Santo. May ngusungdan gas kaya hapon sa matuigan nga tanan. Amen. Amen. Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo. Ani pamulo lamang pamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amahan, makagagahom ug tunhay nga Dios. Ngamuyo kami kanimo uban sa pagtuo. Nga ang lawas ug dugo ni Kristo kag ikalawat sa among igsuon mahimong tambal nga walay katapusan alang sa iyang lawas ug kasing-kasing. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa matag panalangin atong tubag. Amen. Panalanginan kaunta sa Dios Amahan. Amen. Ayuhon kaunta sa Dios nga Anak. Amen. Hayagan kaunta sa Espiritu Santo. Amen. Panalipdan kaunta sa Dios gikan sa tanang dautan ug hatagan kaunta niya sa kaluwasan. Amen. Danagan unta ang imong kasing-kasing ug dad-on kangadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo. Hinumdumi tao nga ikaw abog ug sa abog ikaw mubalik. Amen. Amen.